Kwana kwadlamini ngesibongo nowasengqeleni konsimsiwe izona zami siqolelwe ngegama lenkosi uJesu amen. Ngibule inceba ke endayenzelwayo yokuba nenziwe umntwana kaThixo yaba inceba into abantu belikholwa akuba uthwana nenze into eyayinhle kokwanto endandiyenzile yayilungile kodwa uThixo abanenceba ngami wandibonelela ngegama lenkosi uJesu amen. Nami benziwe umntwana kaThixo bendingayifanelanga leyo nto. Ndiyabulela kakhulu ke bangcwele ngoba xa ndikhangele ndijonga umhlaba indlela ekuyiyo emhlabeni andiyazi uba ngendiphi mhlawumbi kungoku. Haleluya. Kodwa inceba kaThixo yaba nami ngegama lika Yesu amen. Ndaye lanesigqibo ke ekungeneni kwami ekukholweni ukuthi andikufuna ukudlala sendikhona enkolweni ngegama lika Yesu haleluya. Ndinento nawo endithanda ukuyitsho sisayezwini ekufikayo ukuthi ake ndiyibethelele ikihlale bazalwaneni ukuthi ingaske sibambe izinto ezimbini. Xa ulikholwa akube likholwa eli-curious, ikholwa elihlala lifuna ukwazi ngoThixo walo ngegama lika Yesu haleluya. Belikholwa eli-curious ube likholwa eli-serious. Thanda ukutsho nje lawo magama amabini endihalela into yoba napha sonke singanaloo nhliziyo. Iyandivukela nje loo nto kondihleli phantsi iyavuka le nto ukuthi lihle ikholwa elihlala lifuna ukwazi ngoThixo walo. Ikholwa elithi noba lihamba inkonzo elingayihambi nje inkonzo kodwa elihambela ukwazi. Ikholwa eli-serious, ikholwa elingadlali endleleni yokukholwa. Sekufuneka ngoku abantu abanjalo kuleli mihla esikuyo. Haleluya. Kufuneka amakholwa azokulahla ukudlala ngoba ixesha esikulo akulona lokudlala and umoya wokudlala mninzi wona. Kodwa lona ixesha lingalilo lokudlala. Uma ukhangele kuphambene izinto xa ujonge ixesha alithi kufanele babe kuyadlalwa. Kodwa xa ukhangele uyabona into yoba napha umoya womdlalo mninzi ebantwini sebekhona ngegama lenkosi uJesu amen haleluya. Futhi nalomoya wabantu wongakhathali mninzi nawo ngoba xa ungekho curious itsho ukuthi uzoba likholwa elingakhathali. Kube lula into yoba uye enkonzweni uphinde uphume unjalo, phume ngekho nto iphethe, phume ungazi nobe kuthethwa ngantoni. Uyakholwa kodwa ukukholwa kwakho awuyazi nale nkolo kuyo ukuba imele ikuthathe kubekephi ngegama lenkosi uJesu amen haleluya. Yabulela bathandekayo asifumane izwi lenkosi. Chapter 7 Matthew verse 13. Chapter 7 ncwadi kaMateyu verse 13 14 sitsibe siye ku-21 ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Ndifundele kumuntu ozondifundela kakuhle ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Uzandifundela umuntu ozondifundela kahle ngegama likaKristu Yesu waseNazaretha. We worship you, you are worthy. We worship you, you are worthy. We worship you. We worship
Sango elibanzi nelimxinwa. Khalela manje kunifundele uhleli phansi ngegama lika Yesu. Wase Nazareth akuba ndikhalela basinganqami siphole. Ngoba ndikhalela into banapha uve ufisisise. Ngegama lenkosi uJesu. Amen. Khalela uve ufisisise. Baba thandekayo elixesha sikulo ndiyayiphinda lento 18. Akulona ixesha eli lokuba sidlale ngoba lowo esimlindileyo ulindelekile uba ngangena nanini ezolanda ibandla. Kuhle into banapha kube ngulowo nalowo aqiniseke ngalento akuyo. Kuhle into ba lento esikuyo uba sithi sisevangelini sazi into ba ivangeli necawa zizinto ezimbini ezo ezahlukeneyo. Icawa iyodwa, ivangeli lilodwa. Ngegama lenkosi uJesu. Amen. Icawa ihlanganisa abantu abathile, abantu abakhona encwadini yaloqawa, abasayine membership kuloqawa, abaziwayo bangamalungu aleqawa la. But masithatha levangeli sithatha lento ehlanganisa wonke umuntu okuthomkele uYesu, ebenza babe ngumuntu omnye. And isikhona into ezivumelekileyo etaweni ezingavumelekanga evangelini. Icawa iyakwazi ukuvumela konke, icawa iyakwazi ukwenza konke, kodwa ivangela imvumela umuntu wenze konke. Zizinto ezimbini ezahlukene, icawa nevangeli. Ngegama lenkosi uJesu. Amen. Nango umuntu ongenwe icawa akahlali phansi ngakana udlule ecaweni yakhe. Xa imile ethetha nobuzofakaza nobuzakwenza ntoni onto ezawuyenza ukholelwa kuba napha akahamba eyithupha igama lecawa kabantu yakhe. Akalungu kwehle ngakanga akaliphakamisa akaliveze igama lecawa yakhe. But umuntu ongenwe nguYesu into yakhe yonke inento noYesu phakathi. Yonke into yakhe uyimenza phakamisa uYesu ngayo. Hallelujah. Siva kubandakanywa isango elibanzi nelimxinwa. Singathi xa sinokwehlula lamasango mabili sithi elilibanzi icawa, elilimxinwa ivangeli. Ngoba once uthetha ngoba lapha lisango elimxinwa kuthiwa nendlela yakho ikuthene, ichaza mhlophe leyo into banapha akungeni yonke into, akwenzeki noba yini kulela sango. Bawansi libanzi ukuthi uba ngabe ufuna ubheka ngapho ngaya, ubufuna ubheka ngapho ngaya, uyalapho othanda khona, wenza lento othanda ukuyenza, uhlala ngendlela othanda ukuhlala ngayo. Ngegama lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Sango libanzi nelimxinwa. Sango libanzi nelimxinwa. Ngegama lenkosi uJesu. Amen. Funda verse 13. Ngenani ngesango elimxinwa. Ngenani ngesango elimxinwa. Ngokuba libanzi isango. Libanzi isango. Iphangalele nendlela. Phangalele nendlela. Esa entshabalalweni. Esa umuntu phi? Entshabalalweni.
libanzi ibangakanani baba baninzi abathe abangena ngalo bangakanani baninzi abantu abangena ngesango elingakanani elibanzi ndithe kuwe isango libanzi intoni yikawa bangakanani abantu abatsawayo bangakanani abantu abatsawayo phansi akekho umuntu ongenayo icawa phansi akekho umuntu ongatsawiyo kodwa bambalwa abantu abasevangelini bambalwa abantu abangene ngesango elimxini baninzi abangena ngeli libanzi enecawa zininzi ukhwelakhiwayo ngosithethayo ukhocinga uyovuse yakhe icawa ngokusithethayo ngegama lenkosi uJesu amen uba ngathi ubheka ingathi ungalunga xa nawuqale yami khathalele ndoba phansi komuntu ngegama lenkosi uJesu amen haleluya alibonga igama lenkosi Yesu zininzi icawa kodwa bambalwa abantu abasevangelini baninzi abantu abenza ngendlela abathanda ngayo kodwa bambalwa abasentandweni kaThixo abantu abangena ngesango libanzi baninzi ngoba khona aba bangamkelanga Yesu kube khona abasebamkele uYesu kodwa basaphila intando yabo basenza ngendlela abathanda ngayo abantu abanjalo bangene ngesango elibanzi abantu abenza ngendlela abathanda ngayo abasenza izinto ngendlela abathanda ngayo bathetha ngendlela abathanda ngayo banxiba ngendlela abathanda ngayo bathinta abathanda ukuzitya ngoba bangene ngesango elinjani elibanzi ithi iBhayibheli bahamba ngendlela enjani ephangaleleyo basinge entshabalalweni yaye baninzi abantu abangena ngelisango baninzi bazalwana abantu abayisogweni baninzi abantu abayisogweni akubabo abangakholwayo kuphela nabanakholwayo baxutywe nangabo abakholwayo kodwa bakholwa ngendlela abathanda ngayo haleluya nangoba akuyebona umuntu othanda ungena ngesango libanzi akahlali lapho ekuthethwa khona inyaniso lapho ekushunyayela izwi likaThixo ekushunyayela intando kaThixo akahlali umuntu othanda isango elingakanani elibanzi ukhaleza ithethela indawo athi lapho efika khona into abanaba kukwamazenzele umvetala ephakame ngaphambili ofakaza ethi ngifaka mnandi uthi kunifika lapho ebethanda khona ngiyeva semkhona likaThixo uthi kusemkhona likaThixo lapho azi uzokwenza unothando ungena ngesango libanzi uhamba ngendlela ephangaleleyo but akaqonda uba ubheke entshabalalweni libanzi isango iphangalele nendlela esa entshabalalweni yaye baninzi abangena ngalo ninzi umuntu ezogweni abayizogweni mninzi futhi ngiyaqinisekisa into ethi abantu abayizogweni baninzi kunabo abayibomini amen haleluya ukukholwa kodwa ukholwe ngendlela othanda ngayo kuzokwenzela ingozi ngenye imini uzokhaneka ngoba abanye sebekhanekile asebedlula emhlabeni bedlula bekulompilo kunamhlanje nje bayakhumbula into abanabo bebekade bemelana nentando kaThixo besekhona emhlabeni kodwa ngoku indawo abakuyo balibonela ureverse gear but akekho yiba
serious enkolweni aniba umuntu ohlala ufuna ukwazi ngendaba yevangeli. Ifophela nomuntu nawo the khona enkonzweni wese semhlawumbe uyashunyayela kukhala ifone aphume nefone open the phone unyamile umuntu uzonifona ngexesha loba kukhonziwe and usezwini entshumayelweni into angazi beyandikhupha kukuba kube kanti mhlawumbe kanye yilonto benhleli vele ndilindiliko benhleli yilindile ikholi yakho ngenxa yalonto ethile mhlawumbe kanye edlulayo kodwa hayi into banaba nithi nisekhoneni bukaThixo ifawuni nikwafa nje ukuvisa into ba nisenkonzweni andikeshinyela because nilindele ukuthetha kwabantu kukaThixo uba ngaba niyenkonzweni nesiqiniseko bomhlaba ndinento yami uThixo azayithetha apho and uba uThixo ethetha uhlala ulangazelela loba nabi ngathi ayiphuma inkonzo ndolungisa. Serious ulikho ngafuna nomuntu okhwethayo becaleni kwakho okukhwethayo kuphazamisayo xa sekuthethwa ngezwi likabantu likaThixo ngegama lenkosi uJesu amen libanze sa iphangalele nendlela esumuntu entshabalalweni yaye baninzi abantu abenjenjalo ngegama lenkosi uJesu amen haleluya alibonke igama lenkosi uYesu. Hallelujah. Uyakholwa yena kodwa ukholwa ngendlela athanda ngayo. Inkolo yakho iphethe ngendlela athanda ngayo. Nabashumayeli ufuna bathethe ngalendlela afuna ngayo. Ufuna ukushunyayezwa ngendlela ayithandayo. Ngegama lenkosi uJesu amen. Naphakathi kwabashumayeli unento yayo ehleli nje unento eyinkosi yamba gogo. Kwaphakama umhlanga. Lizothe lodwa. Singaske ukuba kuya ngokunokwami ingase ungaphakama uba umhlano olulungenhla ukuthethe yena ngoba uyamazi nenza umzekelo womhlano uyamazi ukuba umhlano uzophakama athethe lento ethandwa nguye ngegama lenkosi uJesu amen. Sikulowo maxesha abazalwane sikwala uxesha linjalo namhlanje sikwixesha labantu abayiphila ivangeli ngendlela abathanda ngayo ngelo xesha phofu lo muntu akalibalanga ukuthi uyezulwini njalo. Qhubeka mama verse 13. Ngenani ngesango elimqinwa ngokuba libanzi isango iphangalele nendlela esentshabalweni baninzi ke abangena ngalo ya ngokuba limqinwa isango ikuthele nendlela esa ebomini bambalwa abanjani bambalwa abalifumanayo isango limqinwa lifunyanwa ngabantu abancamayo ngoba kuyancanywa kule ndlela apha kuyancanywa kukwenzeka ukuthi ungenile kanti awungenanga ngoba ikaki limqinwa nendlela yakhona ikuthene akungenwa nakho konke. Bambalwa abalifumanayo ngoba ingozi isesiphelweni salendlela oyihambayo. Ungayihamba lendlela oyihambayo uyihambe futhi uyonwabele wena ingathi usendleleni right but ingozi abizaba khona isesiphelweni. Uba isiphelo salendlela ohamba ngayo sithini mzalwane? Amen. Kwelisango kuno ewe. Kwelisango kuno hayi. And uewe akekho endaweni kahayi. Uhaya bese endaweni kaewe. Aphabanana zinto. Kuyachiwa ukuthi haya. Kuthi hayi usuthi uqimba uthando.
Hallelujah. Kuthiwa hayi ngathi awuthandwa. Akuthiwa hayi. Kanti ngelo xesha uvulelwe isango elimxinwa. Ngoba lo hayi uyakuvulela elisango ungenisa kule ndlela equthele. Uzabona ukugqibeleni. Athi ohlabelelayo noma unqanda ngenhlubeko. Ndokubonga lapha ya. Ngegama lenkosi Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Lumxino isango iquthene nendlela esumntu ebomini. Bambalwa abangena ngelo sango. Ekho baninzi. Ngegama lenkosi Jesu. Amen. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi Yesu. Verse 21. Verse 21. Asingabo bonke abathi kuNkosi Nkosi Yeah. abayakungena ebukumkanini bamazwe. Umamela mkhonzi. Ayisingabo bonke abathe abayakungena phi? Ebukumkanini. Ngokwenzayo ukuthanda kukaBawo Ngabantu abakwenzayo ukuthanda kwabantu. Silindelwe ukwenza intando kaThixo. Silindelwe ukwenza intando kaThixo. Ngoba ngaphandle kwentando kaThixo ingozi iza kuba khona. Uzova umamela abantu beqanda bebala izinto abazenzileyo. Hallelujah. Besithi sasingathena Nkosi. Sasingathena Nkosi. Kodwa bafunyanwe bengaziwa. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Siqhubeka mama. baninzi abayakuthi kungalo mini. Nkosi Nkosi. Yeah. Sasingathena egameni lakho saprofeta. Egameni lakho saprofeta. Sathi egameni lakho sakhupha idemoni. Egameni lakho sakhupha amadimoni. Sathi egameni lakho senza imisebenzi yamandla. Senza imisebenzi yamandla emininzi egameni lakho. Ndandule ndibaxelele ndithi andizange ndanazi mkani ku nina nenza ukuchasene nomthetho. Nina enenza ukuchasene nantoni na? Nomthetho. Mamelani ke bathandekayo. Uyabona xa umamele phaya ube sowujonga ixesha elisikulo. Ixesha esikulo ndiqalele mhlawumbi into obungayiqapheli. Lixesha eli lapho ekuxatyiswe khona kakhulu isiphiwo ngaphezulu kwempilo. Kuxatyiswe kule mihla iziphiwo ngaphezulu kwempilo. Umuntu unesiphiwo noba impilo akanayo uthathwa xatyeze pulpit. Kulandwa umuntu phaya amenyelwe ukuthi makazoshumayela ngoba ingxaki unesipho sokushumayela noba impilo ingekho. Futhi abantu abayivukelayo leyo nto babonwa njengabantu abanokhuku. Hallelujah. Ngoba into efunwayo isiphiwo. Umuntu uyakwazi ukubeka izandla amadimoni athethe amadimoni abantu babatatalaze bawaphansi kwenzeke konke. Lo muntu uthandwa enjalo awunamsebenzi wempilo ayikho. As long as the gift uba ngabe umuntu oshumayelayo oshumayela abantu banqwale right yashumayela kodwa impilo ibingekho lo muntu uxatyiswa amiswe pulpit asetyenziswe njalo libandla. Naye abesevuya vuyiswa into bana kuxatyisiwe nobe ilento ayiyo uyasetyenziswa abesehlala naye aphumule alindise iwoko ekusetyenzisweni kwakhe. Abasikelela abantu abashumayeza abantu basikeleleka abantu ngelo xesha yena ufana nebhodi ethi bhaziya kodwa yona yiye bhaziya.
into exela into obuthixo usekhona ziziqhamo akusona isipho kodwa ziziqhamo khona mehluko phakathi kwesiqhamo nesipho isiqhamo sicela into oyiyo ngoku igift iqala into abanapha kwakuke kwakhona uthixo kulomuntu uba uzokubona emzini kukhona area lokanye khona ilento yesatellite dish phandle ecela baba khona iTV kulomsi kodwa xa ungena ngaphakathi seyegqunywe ngalani into nalo ithisha la nto kwegqunywa ngayo pha iTV laseyifile ifile iTV ngaphakathi kodwa phandle iarea xa into balapha kulomsi une TV igift njalo otsotsi ke basebenza yona kakhulu alandele yona avuyiswe into abana bexakisiwe ngabantu asekenziswe limele njalo asilindisi wokho esilinda phakathi ebandleni esetshenziswa kanti lonke lo xesha lomuntu uyesogweni ngabantu bazawuqanda ngabo azawuthi egameni lakho Nkosi bengibashumayeza abantu bakho besikeleleka baninzi abantu abaguquke ngami ebebeshunyezwa nimi Nkosi baninzi abantu abangenise ebandleni baninzi abantu endibathandazele baphiliswa athi uYesu mka andikwazi ngoba wenze ngokukhaseneyo nomthetho mamela ukuhlabelela kwakho kakhulu ukushumayela kwakho kakhulu nokuthandazisa kwakho abantu kakhulu ayingeke leyo nto yakufaka ezulwini kodwa indaza kungenisa impilo iphilayo uphila kanjani funeka abantu abazothi ngoba uyazazi yena ukulimela athe planwa kusithwa uzosinceda uzosikhonza ngezwi aphuma bambe eqaleni uba umhlana amcele eqaleni athe idada ndinengxaki ndilimele ngeke ndikwazi ukuma andikho right akangabonwe umuntu ukulimala kwakho kwazi yedwa kodwa ngenxa yendoba akafuna ukuyithatha amachansi into bengaziwa inhliziyo ifihlakele kungekho umuntu ebembonile uyazazi yena ukulimela cela eqaleni cela ungasetshenziswa ikhona inxaki abesebeka leyo nxaki sihlambulule athethe ulimala kwakhe athandaziswe ukuba umhlaba into obuzohlola into abanapha ulilungelo nanto abanapha angakwazi after 8:30 lento into abasebenza okanye imeko le yakhe isadinga into abathandaziswe ngoba imeko ziyashiyana zokulimala okunye ukulimala inxeba libanzulu kudinga into abakawube ubhekane nonyango ungakhawulezi usebenze ngoba ulimele kakhulu okunye mhlawumbe okanye ngendlela olimele ngayo into engathiwa ilungise ibe right emveni kokubuya ube right nawe futhi uyaziva nawe into abangoku ndi right bathi ingozi yethu sileqa kakhulu ukuma sisebenze noba silimele lonto isibangela ingozi ngegama lenkosi uJesu amen apho sikhoyo sikulanda wethi kade gift ingakhohlisa into kune gift any gift iyasebenza noba ngaba usamanga kahle yasebenza gift bongumuntu oqhela ukusikelela abantu ngomculo basikelela abantu futhi sikeleleke kube mnandi kanti wena ngapha wenzakele kaba abantu abazawuqaka athi umuntu egameni lakho Nkosi ndakhupha amadimoni egameni lakho
ndenza imisebenzi yamandla egameni lakho na prophet. Bangakanani abaprofeti abakhona ngoku? Xa ulandelayo ukhangela impilo ayitsho into abaprofeti bakaThixo. Ngoba enye into efuneka siyigadile bathandekayo. Yabona enye into efuneka siyigadile kwangexesha lingekapheli ixesha. Hlola khangela umoya oku-operateayo. Hlobo lulomoya lo operateayo. Hlobo luni lomoya lo oku-operateayo. Because ingozi izawuba khona. Ingozi izawubakho ekuthini uYesu abuye usalikaswe ngulo moya okubambile. Lo moya ngeke kuhlanganise noYesu. Ngeke kwenze lo moya umkhawulele. Ngoba kunespirit bomhlane singene ngokwebandleni futhi sithe sangena nakwelensindiso kunomoya obugqirha ongene kakhulu ebandleni. Batha abantu abawuqapheli. Hallelujah. Futhi ubona bana ba hey lo moya uyavela into abanyani wona ngumoya ongenawo. Omnye siyovelela emzini lapho ekusoleke khona kokwabo bekholo. Njengoba siyovela khonapho ngoku andazi kwenzeke ntoni andisayikhumbuli kahle. Kukhona nje abhidisana naye umzalwana apha obhidisana naye lo mama. Into enzekayo kunento aba uyayibamba kulomzalwane. Ngoku uthi xa ithethayo uthi sewakhonto engaske ngamthi hlase ingaske ngambamba ndimdlakaze ngowuphi lo moya. Keza kunyuka umsindo ingaske ngambamba ndimdlakaze ndimdlakathise ndithi yima ngowuphi mzalwane lo moya. Ngoba lona basibambe into thina asilwi. Lona umoya osingenileyo usenze into basithe sikhangele nendlela yokuya emntwini uba siya kanjani kulo muntu ombambayo kulo ngxaki. Izawenzeka bathandeka ingozi yoba uYesu abuye. Ebuye uYesu usenalo moya okulibasileyo futhi owujabulelayo wena awubiza ngoba ngumoya oyingcwele. Abuye uYesu. Womkhawulela njani? Ngegama lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi Yesu. Amen. Mkani ngoba ndinazi nenze ngokuchaseneyo nomthetho. Abantu beqangela izinto abazenzileyo kanti basenza sonke ezo zinto bengekho uThixo. Ngena nesakho elimqini hamba ngendlela ecuthe kuzusike bomi. Sebenzela lonke udingela obandla linjalo uThixo. Hallelujah. Uzolandela obandla linjalo uYesu xa ebuyayo. Uzolanda abantu abangene ngesakho elimqino. Abantu abahamba ngendlela ecuthe. Abantu abancane konke. Abantu abalahlekelweyo. Abantu abanezinto abaziluzileyo ngenxa kaYesu. Zintoni othe wafikelela ekuthini uzithathe njengenkukuma ngenxa yokongama kaKristu njengoba umzalwane. Ngoba simuvu Paul ezibhala phaya izinto afika zithathe njengenkunkuma zithathe njengomgquba ngenxa yoba onganyelwe ngubani? uKristu Yesu. Uyalahlekelwa xa ulikholwa. Kube khona into ezikulahlekelayo ngoba khona into oyifunayo. Ngegama likaYesu. Hallelujah. Akusingabo bonke
abathi Nkosi Nkosi abazawungena ebukumkanini bukaThixo kodwa ngabantu abenza uthando kaThixo, abantu abahlala entandweni kaThixo. Indlela zihambayo zibe ukuthanda kaThixo, impilo iphilayo uphila intando kabantu kaThixo. So ukhupha into ngomlomo, thetha lento ethandwa ngani uThixo, uyincame lethandwa nguwe ngegama leNkosi uJesu. Amen, haleluya. Nento zityayo, haleluya, alibonge igama leNkosi uYesu. Ngoba ulikholwa elingene ngesango elimxini, nendlela onxiba ngayo xa ungumzalwane, alibonge igama leNkosi uYesu. Xa ungumzalwane unendlela ekufanele unxiba ngayo. Ikhona indlela elinxiba ngayizwe engafanelekanga thina abazalwane into basinxibe ngaloo ndlela. Yehluleka ke into yoba ixesha elininzi ufumanisa into yoba kunento eninzi ethanda ulowo iphuma emilonyeni abantu, uve kunento ethi ngoba umfundisi efuna ugcwalisa ibandla lakhe athi hayi into ingaphakathi ayikho ngaphandle. Ndikabe ke uYesu enamandla kangaka angedlulwa into nento eziselwayo, angedlulwa izistout, istout esingena ngaphakathi, umuntu abonakale ngaphandle into okuhle ntoni. Hayi bathandekayo nithi umuntu odla istout ubonakala ngaphandle kuhle ntoni. Udla istout lo muntu uzombona noma benxibe njengoba ninxibile eformal, uzombona sekhulula amakhosha eshethu babefaka utayise ukhulule uthethe ekaleni kwayena yaphambili abuye emva. So uyazazela into yoba lapha ikhona into ayidlile. uYesu kangokenamandla kangaka azangene ngaphakathi yena ungabonakali ngaphandle. uYesu ufikile. Akaxakanisa ngabamhlanele nendikukusina sisemngcwabeni. Njengoba sisemngcwabeni apha kukunentombi ke esizinandikele ezohlabelela khona apha. Ayike zifike ke ntombi usilaleke kusengo sokusa kube sekusiyo. Ngiyobona seliphaya enteteni emngcwabeni. Xa ndibangathi enye yezintombi inxibe into eyinethi. Khona into ezinxitywayo ziyinethi izibonakalisa ngaphakathi enyameni bangaba nansi inyama, amabele angaphandle bathandekayo. Ngoku ndibangacinga Nkosi yami ndiyindoda ngeke ndikwazi noba lo mntwana ndimbonise uba yena mntanam noko awenzanga kahle. Andijonga omama ingathi bakhululekile abayinqandi le nto. Kwanyanzeleka uba ndikhwethe omnye umama ecaleni, mama aniyiboni le nto, lo mntu uzoma phambi kwabantu. Njengoba ezoma phambi kwabantu, aba bantu azoma phambi kwabo bazawuthini? Khona amadoda amile yakhona bangaphambili, umzimba wakho ungaphandle. Base bemzama ke bamkhwethele ecaleni ke, kodwa masivale ijacket le, ayikwayivale ijacket kwatsho kwabhetela ngegama leNkosi uJesu. Amen. Nendlela esinxiba ngayo asinxibi noma kanjani, sino Yesu. Amen. Haleluya. Alibonge igama leNkosi Yesu. Amen. Ngoba uYesu engenile khona kumele kubonakale ba uYesu ufikile ngegama likaYesu. Amen. Haleluya. Alibonge igama leNkosi Yesu. Singena ngesango elimxino, asingeni ngelibanzi, ngoba eli libanzi kwenziwa noma yini, kwenziwa noma kanjani, kuthethwa noma kanjani ngegama leNkosi uJesu. Amen. Uhlala noma kanjani, ukubola akunqabi, uhlala kuvela njalo because kungenwa ngesango elibanzi. Ngibhlungu into yoba loo nto seyisenzeka nalapha evangelini. Bathandekayo ngemva niyabona nani
bonakele phandle kude bonakala na eloko ebandleni elensindiso. Amen. Endi abefundisi baye enjoy lento because ingxaki kufuna imali. Kuyekwa konke ngoba kufuna ntoni? Imali. Funeka izishumi zibengathi ziyangena. And bayathanda ababantu baphume ekaleni into babemeka kuhle ngapha ngasemalini. And imali bangabiyeza ukonke kuphelele. Akunamsebenzi noma umuntu ubheke entshabalalweni. Uke wena wathi uhlala phansi nalowo muntu uthi uyambonisa uyamkhuza uyabiza ubizela committee uyonqandwa ukuthi wena uchitha ibandla wena kanti konini ukuthi uchitha imali. Ngoba lo muntu umnqandayo uza kabuhle emalini. Shumi zakhe zingaka. Miniko le yakhe ingaka. Unesuta azithengela umfundisi, unelokho manje ayithengela umama umfundisi. So lo muntu uyakhathwa into abangaphazanyiswa uburongo bakhe bubu right ngoba ingxaki uza kahle. Ngenani ngesango elimqinwa asiyabani ngendlela ekuthe lapha kuthiwa hayi kuthiwa ewe nawe ngaewe hayi nawe ngahayi. Obuyabona ngoku njengibona ngokapha ukusenza inyani bagcwalelele nanika lo fokon ukuba ngaba ungafika umuntu ozovulela konke afika bisi into emhlophe apha 5 poles noma 6 poles ingagcwala ime ngembambo. Bagcwala abantu apho uthi ubone kusiya nabangazange baye emvuselelweni. Ngoba bazobuya nento eziphathekayo. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi Yesu. Asingene ngalo uthandeka. Elimqinwa. Siyabe ngendlela etothe ngegama lenkosi Jesu. Amen. Hallelujah. Sizoyofika kule ndawo esithi siya kuyo. Uba siyezulwini kumele siphephe isango libanzi singene ngelitothe ngegama lenkosi Jesu. Amen. Siphakame simange nyawo ngegama lika Yesu waseNazareth.